Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Oras marihita salhuna. Naik pukautama parminggota di bagasan manugoton, martangi yang nahoho mahita. Amin. Tapukama parminggota, tapuji matuhata, marhite, edde nomor 17, ayat sada, 24. Marahite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia,
na tumapalangit dohot anoon. Amen. Mga sahod di bata say hamonangad do ulahonot ta. Ngot maho ale parhinaloan tarsunggul maaw di buha siyang ari. Pujiok kumaho di tonga-tonga niya kabangso, ale Tuhan, edehunok kumaho di tonga-tonga niya kamarga. Haleluya. Martangi ang mahita. Ale Tuhan di bata ama nami na di banua gijang. Sa lehon matuhami rohan na tugu, na badia, pikiran na ringgan, dohot rohan na ringgas pasauton ulaw na ringgan. Sa lehon dami tuhami, asasonang hami mangulu di bagasan pangodingim. Say marsigat tuktuhatam mahami, maradopon sa luhut musunami. Karamoti jala pargugoy mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamu mapatik ni debata, ima patik patuluhon dohot patik paupaton, dohot lapatanna. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang goso ture dalanna, ay hona uhum na dosugut, akan marsineang di goarna. Dia do lapatan ni, odo. Ikod di habiari rohat tadi bata, jala ikon holong rohat tadi ibana. Asa unang hita ulo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran naroa, manang mangatsi marhite goar ni debata. Ay di natarsosak, doh di tangiang, doh di puji-pujian do si dohonon goar ni debata. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon are minggui, dinaunom are ma ulah hamuna sa siulaonmu. Alay anggo are papituhoni, are paradianan ni Jahoba de batamdoi. Dang jadi humangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru. Rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ay dinaunom are do dito paribata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di are papituhoni. Ibaheni do ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba, are paradianan nai, dala di parbadiai.
dia do lapatan ni odo ikut dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang tois rohatta di azar nasian hata ni di bata ikon badiado hata ni di bata di rohatta jala ikon ringgas rohatta gumangihon dohot mangguruhon ido saatna atong mangidugugo manghita siat Tuhan di bata laho mangulahon naho bartu patinay ali Tuhan di bata saya pargugui mahami mangulahon naho bartu patimi amin. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan di bata amanami na di banua gijang. Odo na patupahon hasesan nidu sa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni Roham. Tay asima Roham dihami akan na mangarsak pudo sa nami. Tay sahapi matubagasan rohanami hasesan nidu sa nami lehon matuhami todim na badiyay asa unang ganggu rohanami di asi ni Roham ale asa hot rohanami marha porsyaon lahom anggotapon na sa dosa dohot roha portibion asa hupasat hami dilinami tuho gabi pilihan na mangulu jala na badiya marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Alani pangalaw siyota do umbahin na tartulang Kristus. Dala binahin ni hasahatot do ibana mabugang. Ape tu ibana pitsang-pitsang perhitian ni hasonangata. Dala binahin ni bugang na malum itahilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin.
Labigema hata ni debata ima epistel di are mingguon na tersurat di buku kunisi Amos biddu pitu mamukasian ayat sada sahat ro di ayat onom. Tajahama marsikat soring di ayat parpudi rap kita majaha. Songonodo di patari dahon Tuhan Jehovah tu au. Ida ma jumadihon si hapar ibana. Dimulana martubur duhut-duhut ni panabian. Jala ida ma sagak doi dung manabi rajai. Jadi tun siap gagas tuanan kita nikuma alai Tuhan Jehovah sai marpuati maroham tung behama panahan di Yakob jong ay namet meto iban. Jadi marpangulahi marohani Jehovah tarengutusi dang jadi saut ninna Jehovah. Songono do di patari daun Tuhan Jehovah tua. Ida ma dipio Tuhan Jehovah ma apil ahau manurui. Nung mapola di sudahon lung boloni di sudahon dohot partalian. Jadi nikuma ale Tuhan Jehovah wa pasadima tung behama panahan ni si Jacob jongjong ay namet met do ibana. Jadi marpangulahi marohani Jehovah tarengutusi dohoti pedang jadi saut ninna Tuhan Jehovah. Ido sahatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jalan na piopsa. Amen. Hatidakon ma haporsiaw tay songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan na tumapalangit dohotano au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinumbuhon ni si Maria nagabe-gabea siya tondo porbadia andorak suabubuhan ido tuhata na tumaon na birnit di panghuman ni silatus na mati tarpajal loro ibana di hau pinorsilang na tua tunu wanatulu dungitanom na mula mangulu di ari patuluhon na manay kusurugo lahulul siya muni di bata Jehovah amanay parguo na suatu dosani isima ibana pay mamulak sugot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di porbadia jaladong sada huria na badia huria atau panihalak Kristen akan na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na mandok mula mangulu sugut daging inihalan naong mate dohot dihangoluan na sorasuda. Amin.
Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 14 Juli 2024. Partangnya nganuik, Rabu 17 Juli 2024, Sada, Iwik Rawamangun 1, Ibagasni keluarga Nyonya KM Siani Parboru Pasaribu, Jalan Sau 3 nomor 3 Rawamangun. Inganan pertanyaan di ruang Timotius HKBP Rawamangun. 2. Wik Kampung Ambon, Ibagasni keluarga Nyonya Hutapea Mina Boru Simanjuntak, Jalan Pondasi nomor 10 Sia, RT 010 RW 03 Kampung Ambon. Tolu, Wik Gangkana Ibagasni keluarga DJ Simarmata Inang Boru Sinambela, Jalan Gangkana nomor 82 RT 8 RW 15 Gangkana. Kamis tanggal 18 Juli 2024, Sada, Wik Kayu Jati Sunan Giri Ibagasni keluarga W Tambunan Inang Boru Gultom, Pulau Mas Residence Blok Sada nomor 12. 2. Wik Rawamangun Tegalan Ibagasni keluarga M Silitonga Boru Sitohang, Jalan Pemuda Tolu A nomor Tolu RT 10 RW 2 Rawamangun. Padidion Nabadia, Minggu Sadarion 14 Juli 2024, di Parmingguon pukul 10 WIB di Patupa Huriatado Padidion Danak. Torop Nidak Danak nama Jalo Padidion Nabadiai 5 halak 2 bawah Tolu Paropuan. Sinode Distrik HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Patupa Sinode di hari tanggal Senin sampai Selasa tanggal 22 sampai 27 Juli 2024. Inganan Green Forest Hotel Bogor, Jalan RE Sumartadin Reja nomor Sia Pulusia, Pamoyanan, Kecamatan Bogor Selatan, Kota Bogor, Jawa Barat. Utusan Sian Huriata Opat Halak. Konven Pendeta HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Senin 15 Juli 2024 pukul sia WIB di Patupado Konven HKBP Distrik 8 DKI Jakarta di Garejata. HKBP Rawamangun peserta konven Ima Sude Padita Rap Dohot keluarga, Ina Sarfat Dohot Padita pensiun, Jala tuan rumah Ima HKBP Resort Rawamangun sekaligus sebolahan amak, HKBP Resort Jatinegara, HKBP Resort Kayu Mas, HKBP Resort Cipayung Cilangkap, HKBP Resort Pondok Kopi, Dohot HKBP Resort Pulau Jahe. Pelatihan Pekabaran Injil atau EE. HKBP Rawamangun Rap Dohot Badan Kerjasama BKS Marturia, Patupa pelatihan Pekabaran Injil Evangelis Explosion atau EE. Situa, calon sintua, Dewan Dohot Seksi, pengurus dan anggota, jemaat dewasa, guru sekolah minggu, remaja dan naposo bulung. Akar ruas Nihuriata, nanaing madohoti pelatihan pekabaran Injili, boy ma mendaftar tu marturia HKBP Rawamangun, ibadah bersama di Patupa hari Sabtu 27 Juli 2024 pukul 10 pitu WIB, jala pelatihan mula atama awal Agustus 2024 sesuai kategori. Kontak person Sintua Rosida Borusi Regar di 0857 sada pitu 40 30 pitu. Dohot Lantio Huta Barat di kontak 08 sada 2 80 85 sia onom 2. Ibadah pelayanan Lapas Cipinang kelas 1. Kamis 10 Juli 2024 pukul 8.30 di Patupado pelayanan ibadah di Lapas Cipinang kelas 1
niuluhon ni Pendeta John ni Rumah Horbo STH dohot tema Mata Tuhan tertuju kepada semua manusia. 1 Petrus 2 ayat 12. Rapot evaluasi program dohot anggaran. Selasa 16 Juli 2024 pukul 10 aluip patupaut tado sermon jala diuduti rapot evaluasi program dohot anggaran tahun 2024 semester pertama. Parhalado parar tahun rap dohot aka dewan-dewan asa mangarade dirapoti. Bantuan Huria Minus. Minggu saderion 14 Juli 2024 tapatu pado papungu pangurupion marhite kotak manang poti na pinarade ni Huriata di jolo di pintu gerejata. Imatu HKBP Resort Maranatha Betung Distrik 15 Sumatera bagian selatan laho tu pembangunan gereja HKBP Shalom Tampang Baru. 2 HKBP Sei Betutu laho patupa instalasi listrik, penambahan daya dohot pemasangan trafo tralis jendela taurupi manasida asa denggan mardalan akar rencana nauli nadenggan bahen sangap di Goarni Tuhata. Panitia HUT ke-60 tahun Pesta Sending Pesta Gotilon HKBP Rawamangun tahun Oikumene Inklusif 2024 menguduti pelaksanaan perayaan hari ulang tahun ni Huriata pa ono 10 tahun tapatu pado Pesta Gotilon HKBP Rawamangun hari Minggu 8 Oktober 2024 sude maruas ni Huriata parsidohot mendukung programi kegiatan seksi perempuan Huria adang SPH Rabu 10 Juli 2024 pukul 14 sahatu pukul 10 seksi perempuan Huria patupa acara workshop makeup dan hairdo akaina ruas ni Huriata nanaing madohoti asa mendaftar ma di ganup punguan akka goar-goar boy ma di pasahatu sekretaris SPH Pinomat tanggal 15 Juli 2024. Paduan Suara Sekolah Minggu. Paduan Sekolah Minggu HKBP Rawamangun madohoti Festival Paduan Suara Anak Sekolah Minggu HKBP Distrik Walu DKI Jakarta napinatupa di hari Sabtu 20 Juli 2024 pukul siawip di Gereja HKBP Ancol Podomoro, Sunter. Kegiatan punguan ama HKBP Rawamangun. Seksi ama HKBP Rawamangun mas sosohon aka ama asa bergabung madohoti aka kegiatan ama napinatupani seksi ama. Aka kegiatan boi madijaha di Harotas Tikting. Katekisasi CD di HKBP Rawamangun angkatan 2024-2025. Dibuka Huriatama pengajaran katekisasi CD tahun ajaran 2024-2025. Pendaftaran dibuka Minggu sadarion 14 Juli 2024. Formulir pendaftaran boima dibuat sian kantor sekretariat HKBP Rawamangun hari Senin sampai Sabtu pukul 10 sahatu pukul 10. Pendaftaran ditutup tanggal 1 Agustus 2024. Ibadah rap dohot akanatoras di Patupa hari Sabtu 2 Agustus 2024 pukul 10 siawip di Gereja HKBP Rawamangun. Syarat lah madohoti katekisasi poima dijaha di Hartas Tikting. Tikting neng marbagas, tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma Andreas Rai Johannes Pakpahan
ruas ni HKBP Resort Jatinegara Jakarta, anak ni amata Ependi Pakpahan, tubuh ni inata anni boru lumban toruan, dohot oroana. Yohana Novi Naulita boru Raja Guguk, ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Duren Sawit, boru ni amata tunggul dapot M Raja Guguk, tubuh ni inata Elvira Formina M Boru Napitupulu, pamasumasuon hari Sabtu 27 Juli 2024 pukul 8.30 di Gereja HKBP Rawamangun. Tuhatama nama masu-masu parsaripiona sida, gabe parsaripiona dengan di joloni tuhata terlumobi, di jolota terlumobi di joloni tuhata. Namoding. Nah di hari Sabtu 10 Juli 2024 nunga jumulo moding sahalak ina situa kandase boru gultom umur 25 tahun tinading ni amatta mangaji sibuwea nahinan alamat Jalan Batu Sulaiman nomor 2 RT 10 RW 10 Kayu Putih Jakarta Timur Wik Pulau Mas Kampung Baru. Rencana tu udian hari Senin 5 Juli 2024 di TPU Pondok Rangon Jakarta Timur. Tuhatama nama ngapuli jalan nama ngalehon gogo di sude keluarga na tininggal honna. Tambahan nomor sahid sada Nita Borusino Haji Wik Pulau Mas Kampung Baru dirawat di rumah sakit primer Jakarta Jatinegara. 2. Nyonya Galingging Borusiahaan Wik Kampung Pertanian dirawat di rumah sakit Persahabatan. Pelean dohot aka udut ni buah-buah tajahama di hartos tikting nong pinarade ni huriata di pasu-pasu debatama aka berita masa dohot ulaun aka sipatut pauta ibaen sangap di goarni tuhata. Songoni matikting di huriata minggu saderion oras.
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mga ramoti ate-ate doho pikira mo nabi marhite-hite Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Urian itu hata parita nauli mamaktulingi pasuksuk las narohata di bagasa tikyon tapi hutihu mana tersurat di Markus bidu onom ayat 14 prodi 20. Jadi terbigi mei tu Raja Herodes ainunga terbarita goar ni Yesus pola didok nunga hehe si Yohanes padidi sian akan amate ido alana ubain perhaguguun si songoni ibana adong ma namadok si Elia du ibana nasing musemadok panurirang du ibana suman tu akka panurirang najulu alayang go si Herodes dung dibigi sainin na do si Yohanes nang hugo tapi uluna ido di pahe ay disuruh si Herodes ido najulu na manakop si Yohanes dohot makurukko nibana makurukko siala si Herodias terdihutan yang gina si Filipus nang nilakupna ay didok si Yohanes dotu si Herodes dang jadi diho anggi borumi jalaho somma rohani si Herodias si dibana say naing bunuan na duibana alay daktar patu pasta ay namabierdo si Herodes mida si Yohanes ala na ditadda duibana halak na tigor roha jalan na botor jadi diodingi duibana jala buha-buha odorohana ubigi jamitana uhud di halomohon hatan dungi zupang maari naune ima ari hatutubun si Herodes dinama bay panganon uzuan ibana dia kana sangap do dia ka iduk ni soldadu rodi akar raja sian halak Galilea jadi bongok maboru ni si Herodias tu bagasan manortor jadi suluma mata ni si Herodes dohot akadongan na disi gaibe dido rajaima tu borui pangido sianaw manang dia lo meniroham lehonokku do itu ho laos diwari hoddo tu boru-borui manang dia pe si pangidomi rodi na satonga ni harajauki sai na lehonokku do jadi ruar ma boru-borui madok tu inang na ma pangidokku jadi do ibana ma ulu ni si Yohanes padidi ma jadi umalapu ma ibana bongot tuarupan rajai di pangido ma saunari ma leo tuau di atas pinggan ulu ni si Yohanes padidi marsak situtu ma rohani rajai alai alani akka warina dohot alani akka na ginokon nai dangolu ibana bajatton boru-boru jadi mamitor disuruh rajaima hupas nasada didokkom ma ibana mangalap ulu ni si Yohanes gawe lao ma hupasi manggotap uluna di bagasan hurungani jadi dibuang maulunai tu atas pinggan dipasahak ma tu anak borui jala boru-borui ma mangalehotsa tu inangna asa dung dibigi akasisian ni si Yohanes nama sai Roma nasida dibuat mabakena jala itanom
di masa anak. Kuriani tuhata di bagasan mingguta sadarion di jauh do tuhita ganup marsada-sada asa marhiras ni roha hita makkatahon kasitongan. Agar semua orang percaya kepada Tuhan memiliki keberanian untuk menyampaikan kebenaran. Alai anggo hasitongan na idokon na disodang apalah hasitongan ni hita hazol maon. Alai kon hasitongan marujahat tuhatan ni debatado. Hasitongan ni dasorhot tuhatan ni tuhatai aliteya tu teu. Jadi ada hasitongan ni hazol maon, ala hasitongan ni hazol maon tetap boy relatif. Ala yang gohatan itu hatta taha persyai apalagi ma hasitongan na mutlak kebenaran yang positif yang tidak dapat ditawar-tawar oleh apapun. Hamunak kada mangdoh dainang memang daksay mura makkatahon na sitongon. Boydo hita gaybe sisugo. Alay sotong gaybe taripu molo sotahatao na sitong gaybe ullo morohani zolma maradopun hita. Molo sipata pe hobbar tulo manduhan sasahalak tadok hata na sositong hape hirana sosok turohana halayang gua para di roha perbagasan diurak ni ate-ate sasitonga didokgo tukso sumaddo na binahin. Di bagasa trupuk taon di pasunggul hordo pangalahon ni si Johannes ipedang hasitongan ni si Johannes sendiri. Alai kon hasitongan ni hatan debatado di bagasa Jesus Kristus song natazaha di trupuk taon na king gudang akka pangatusion na maragam na sala taringot tu Jesus na madok sare siya panurirang manangadong madok ulo ni si Johannes nang diginotap misi Herodisihian mangulum se sude na idangadong nasitong iban na di patuzulo ni trupuk taon Jesusido ang gobona ni hasitongan bona ni hatigoran marujahan tuhata ni debata. Alai jonok tu hasitongan ni dihatahon si Johannes padido tu si Herodes sada hasitongan marujahat tuhatan debata nanidok nga dang jadi diho anggi borumi. Melolao zorohata tuhabata hota. Molo modik sada hahaduli. Boydo nang di budayatra patriarhal nazulu songon nang di Jahudion. Makapi akang borunay. Alay moloadong sada anggidoli modding. Tungdo sa nabulod do. Molo sada hahaduli. Laho padono dirina tu anggi boruna. Apalagi sapur tu anggi boruna. Dosa naso termaafkan. Marujahan tuhatan debata lububi di badan narod. Iba dodok si Johannes padiri tu si Herodias ala dilakup ibana anggi boruna ima si Herodiason. Aisa amado si Herodes Antipason
doho si Filipus angginai. Inatan si Filipuson, ima margoar si Herodias. Ima nani lakup ni Raja Herodison. Ubadidok perdosa bulun do ibana. Dan jadi diho anggi boruni. Dan apala do tu penghai tata di budaya Batak. Mula dong anggi doli namording. Anggo anggi borunai ikko jowon na doi among hahadulinai. Sikak ni among nga doi. Sikak ni bapak nga do hahadulinai. Alanido sa sitong nga ikor rajuman ni si Herodes doi son. Si Herodias son boruna. Jalay ikor rajuman ni si Herodias donyan nang si Herodes songon amana. Hape ro si Herodes mangalakup ibana tu si Herodias anggi borune. Au sendiri mololau tu huta kamanginang ala holas sepuran nami doi huta memang sukaro pakelalan bongot tujabuni anggi borbo. Apalagi dong borhat akka ama doh idana tua-tuai. Ada rasa sungkan yang besar. Jadi tok subuh itu huwayakon songod dia ma si Herodes Antipason mangalap anggi boruna namar goar si Herodias. Hata hati tongan hati koran na idok ngeraj si Yohanes Matubana dang jadi diho anggi boru. Alay memang melulung salah zolma, melulung marzahat ibana dangolo di paingot, ahape say luluan na dodalan, laho manutupi hama magona. Idahamu majo nakingamang tikin na marbelang tahun si Herodison. Ijo ibana ma doho baruna si Salome tubu ni si Filipuson, doho takkadongan na raja do akasoldado. Marhusi masih Herodiason tu boruna aha di pangidong ima ulu ni si Johan tangapa labi no tomang nah lapatan liban pola ulu naon nang magoro perasaan ni si Herodiason nang mate do pakilalana alay alam mohot mirohana di si paingot na pinasahan ni si Johannes tuibana doho tu anggi barunai. Iban na polaikon ulu ni si Johannes di pangido iban. Alaya pesanan seorang ibu, kalau memang ada sakit hati seorang ibu kepada orang lain, tidak usah libatkan anakmu menjadi pewaris kejahatan. Seperti Herodias ini. Laudo tu bagasar roha. Alaido diturpuk tahun jauh-jauh makatahon hasitongan. Naing gabe bolok kolon ni si Herodiason na sositong nanido ni si Johannes Padidion. Ala nang di budaya ni Jahuri dunia Timur Tengah Palestina tong mirip tuhita habatahon na zolo adora sotol has dope barita nauli anggo ulu ni zolmaon molomasa aka perbudakan boy doi ponggolon jalabaheno may tukol-tukol ni balatu ni jabu patuduhon babu do zolma nani ponggol ulu naon dang si haposan hatanion dak si haporseaan hatani zolma si songonon jalaima pangalahon ni si Herodiason molodung ro late ni roha sahat tu na maruzung klimaks sahat tu na mamunung iban natuk so si peliharaon do akalateon di bagasang ngudutta ay na marlate ni roha ro si Kain marnida anggina
si Habil ala tumigor uak mi lopalopana pola pirrohana mamunu angginay. Alala teni rohado si Ruben dohot akanggina mernida hasurungan ni si Joseph na memiliki visi yang lebih dohot holong rohani amana tuibana gabe dia tong masih Josephon menghambat karir ni akahana dungi ikon juelum maon ikon gadisom maon ikon na yung pamateom maon jala pamasukot tu sumur na bagas asala semate di siban. Jagabe taingot nang dihabatahot na zulu yak kamangate. Molodong ulu ni zolmanin na ulu ni babu tabba uluna diak kabalatu ngijamuna gabe hirana orang-orang hebat mon. Ala memiliki gudang ulu niaka babu. Si Herodias soppe tarsonido. Unang gabe hasitongan nanidok ni si Johanneson tu Raja Herodes dohot tuibana tagonan dipangido ulunai diponggol asa dohonon ni halak dang sitong HP nanidok ni si Johannes Badidio hamunak kadamang dohot dainang molo marulang tahun si Herodes sa sitonggan niya nakasilas ni Roha man niya benon na tuwak kanungan na tu keluarga na dohot tu boruna. Alayang ulang tahun ni si Herodes Antipas dison mabahen puas rohanya kana torop marhite-hite na mangoloy Panginoon ni si Salome boru ni si Herodias. Ulang tahun ni si Herodeson mencederai anak-anak gadis seperti Salome. Ulang tahun ni si Herodeson mencederai sikap ni si Herodias laho bapuat son mohok mirohana merhite-hite na mangido ponggolon ulu ni si Johannes. Ihubayak ko manuayang molo sudihita hakabi piraw mangunon mabapista ulang tahun na ba tukso si teruod doon inibayin ni si Herodeson. Iko naka lulupulup las ni Roha man yan si patupaon molodung marpesta ujuk-ujua panganan marulang tahun iba balik songon na binahin ni Raja Herodes. Buido rara jumat itu akka mutilasi na masan waeng na mamonggol uluna mamonggol pakna mamonggol tangan niya kana toras na pe bukti-bukti dendam yang tidak dapat dikontrol. Ela doh late na mamulin naikon si otapan nihita akan na persea di wata. Hamunak kadamang dohot dainang sa sitong anak ng tasahado di turpuk taon di ayat 20 nakpeposihatan ni si Johannes Badidion tu si Herodes alayang go dibaga sa rohana di parhatopot do sitong go si Johannes Badidion tigordo rohana botordo pangalahona. Bahkan mulai begay bana zamitan ni si Johanneson, boha-bohaod dorohan ni si Herodeson. Jala di halomohod do totong sa sitong nga zamitana. Alay nung nga sopol pamangan na, nung nga dihutam pamangan na, ala ni dosana mga lakop si Herodiason. Dangi boto ibanabe madok na sitongi sitong holad dibaga sa roha na masitong alayang go di parhatopo dangbe ala nunga mardu sa ibana nunga dihutam pamangan na nunga disopol pamangan na dang buy ibana madok
nasitongi sitong. Bahkan tiki dipangido si Salome berunai ulu ni si Yohanes. Songon ama sa sitong ngay bana. Day kodohonon na ba dak sitong baru pangido amon. Alay dang tarbahin ni bana be madohi. Ala nunga digolom ibana sa resisi hatitongan si Yohanes. Alay tong dang boy ba na morot. Siyan boruna dohot si Herodias nang ni lakup naon. Memang melorong dua nilai na tagolom di nguluon, maulo hita makatahon na sitong. Dua nilai na sa di POP. Hape ang wahatan ito hatan niya madok, molo olo, dok maolo, molo dang, dok ma, dang. Katakanlah yang jahat itu jahat, yang benar itu benar. Di Yakobus 4 ayat 17 hamunak kadamang doho dainang dipaingo dohita. Molo diboto sasahala madok na sitong, hape dangolo ibana mangulahuni perdusa. Kalau kita mengetahui mana yang benar sesuai dengan firman, tetapi kita tidak mau mengakui sekaligus melakukan yang benar itu, maka sesungguhnya kita adalah orang yang berdosa. Molohola maboto dohita. Hape dak taulahon perdosa dotong sa sitong ngahita disi. Diba ini hamu akadamang dohot dainang moloding deluas debata hita makatahon hasitongan madok na sitong tumangihon hasitongan maruzah tuhatan debata naing laos ihut mainyan ulahonota toruconota desadok panggulmiton ni ngoluta si gadupare. Tuaka ama saita padao akan na marjaji-jaji mamurahu marado ponakayanakon songo si Herodes tu baru naon aha peri pangidoho ninay bana ala holan na nang mangoloy hisap-pisap ni rohana do hisap-pisap ni rohani si Herodias do ubahen di do ibana marwari do merjaji aha peri pangidoho garis satonga sian harajau kini pangidoho lehonok kudu itu. Ini mengingatkan kita para bapak-bapak di tengah zaman ini agar kita kalau berjanji jangan sekedar berjanji hanya untuk memuaskan hawa nafsu istri atau hawa nafsu dari anak, tetapi terutama ialah janji-janji kita itu demi memuliakan nama Tuhan. Songoni doa kajajinya karena bersea sukutonota halomuan nirohan de batadoi manang dang. Unang gabi torucon mangoloi jazina hapenung ngamaralo tu hatani debata. Akka ina pe disunggul do marhite-hite turpuk taon. Asa tahusip pomma. Akka husip-husip na dinggan. Husip-husip na uli. Tuaka na kota do baruta. Sayunang arong husip-husip ni songos si Herodias yon. Madok tua mana. Tangido media ulu ni si Tuhan. Berbahaya. Pesanan-pesanan ibu kepada anak kalau dihantar digerakkan oleh dengki dan kebencian, bukan hanya ibu atau istrinya yang hancur masa depannya, tapi juga anak yang telah diberikan oleh Tuhan. Ini hamu majo polos ni si Salome. Ini pertanda bahwa Salome ini sebetulnya sangat polos. Bahkan dia pun tidak memberikan usul sendiri apa yang dia minta kepada ayahnya Herodes.
Tapi dia lebih sayang kepada mamanya. Dia tanya, aha masih pangidok. Ada dana hope nungatong sopol pamanganna sukot parnidanna marnida moho mirohani inana madok calo media uluni si Johannes ninna laus doho nang ibena tong mangido uluni si Johannes. Apa maksudnya ini Bapak Ibu? Anak yang polos kalau diberikan pengajaran kepada oleh orang tua, anak ini siap menerima. Kalau dia siap menerima apa pesan ibunya agar Herodes memberi kepala Yohanes, apalagi kalau ibunya memberikan pesan-pesan yang baik, pastilah juga Salome akan segera melakukan itu di hadapan Tuhan. Hamunak kadamang dohot dainang di jauh de batahi tadi bagasa minggu sedarion marhiras ni roha makkatahon hasitongan. Alai sotunggay betapa balik di hata Indonesia ikon tabain rumusan biasakan yang benar. Bukan benarkan kebiasaan. Tapa somal ma makatahon hasitongan. Unang mata pasitong sitong aka hasomalata. Apalagi aka hasomalan na sumarujahan tuhatani debata. Boy do hita mangulahon hasitongan ini, makataw hasitongan ini, dalahiras rohata pasahatoni, boy. Diba ini tabuka majolo sa tokin, Efesus bidutulu ayat 12. Efesus bidutulu ayat 12. Ada botak kamanginang raptazaha mazolo Efesus 10 ayat 12. Raptazaha ma tulu ya. Marhite-hite ibana dapat hita hiras niroha doho dalam masuk di bagasar rohana pos na makkaporsiai tulu idok bohal dihita boy marhiras ni roha mangulu jala makataon hasitongani keberanian menyampaikan kebenaran perzulu di bagasan debatado delata yang di dalam na asing padua hodok marrohana pos di debata. Dungina patuluhon makkaporsiai iban. Jadi debatado dalatta makkatahon na sitongi di bagasa pos ni roha ibana hita makkatahon do makkalun hasitongani jala di bagasan haporsiaon hita makkatahon na sitong. Jai molo burju akan kota ro tamueta di Jebu ditutuk pitu misalnya nang pajupa dohot tita dungi taro kokiat tudak danahon bilang mama enggak di rumah ya HP Roma dak danahon idok kematutamui masuk bu mama ada di sotuk sugur hatta tudak danahon Gariada kolas toro hatta ngagabe di picang anak kotaon hita ala lido ibana nasitong di jaburo hita. Apalagi ba meloropat dita siburia rupanya itu bagas tabi. Apalagi lambar ulang tahun berpesta gotilok kita dungi Roma pembantu bilang sama Bapak Pendeta inta tu pembantuan mama tidak ada di rumah. Masorope tahu tu bagas semua asal ma tok-tok kita masih tangyangan
marujahat tuhatani atta. Songoni madihamu nama buat danak terdidion. Udang persyazara si putih komuna sian turpuk jamita sadarion. Apakah mungkin Bapak Ibu bisa menangkap dalam bahasa Batak kepada ibu-ibu, waspadailah Herodias ini yang memberikan bisikan-bisikan berbahaya kepada anaknya. Hamu pihak kaama molo sala anak komunai unang laus turutuk kamuna salon. Songo si Herodes tu si Salomeo. Alai paingot tamu nasitong marujahat tuhatani debata. Buhabay no muna asadong dihamubuhal marujahat tuhatan debata, bahkan naringgas merminggu mahamusudi doho pertanyaan. Nian mulus anak kubereng ringgas suamu pertanyaan. Naksopola hubereng pajupabuhi hita. Alai mengantar tu sinantam. Asasian hame metonna diboto ibana debata mamasu-masu ibana. Marhiti-hiti akka edde, akka tangiang, akka jamita, si tangi honon nyaka, danahi. Tuhat tama mamasuhamuna saluna, di jakod debata manang danahi, gabi partohap, di harajaw ni debata sa liling na martangyang. Mauliate madiho ali Tuhan, nang mamakpulingi hami di bagasan minggu sedarion, asa gabi parhiras ni roha hami makatahon hasitongan. Daktar baik kami makataho kasitongan ni molo so persitong hiad dope hami. Di baini say baik kami Tuhan persitong marhiti-hiti na berzu makanguluhon hatam na badiyai. Molo hutangi ho kami hatam. Laos ihuk mahami mangulahot pa. Say padaw siya kami pangalaho ni si Herodes. Nagirgir mangalakop ang giboruna. Jala ima dosa na manopol pamanganna, doho makutam pamanganna, tang buwi biba na maddo na sitong. Alanunga pangalakko pibana di tonga-tonga ninggulu. Dipakai ibana do akka pesta uzuan di tonga-tonga ni bagasna. Gabi partikian menegai keluargana, menegai masyarakat, komunitas na masa di tonga-tonga nasi. Say padaw siya kami sa pangalahon ni si Herodiason. Ala ni moho mi rohana, ala sugo ni rohana, doho late ni rohana. Naing dohot hasitongani, naing bunuon na. Marhiti-hiti na di panguduyibana, ulu ni si Johannes di talam, songos si lehot-lehot tuyibana. Ala marhiti-hiti, naing dohonon na, tungso adong hasitongan, na pinatupan ni si Johannes padiri ay sa halak budak gong zolma na honaponggol uluna tukso si haporsayaan tungso si haposad dohatani alay tuhan ni maro Tuhan Jesus laho pasitokon hatigoran na binuan ni si Johannes. Ala marhite-hite Jesus mual dinasa hasitongan ni gabi tigor saduh na nanyula ni si Johannes maradopo nakabangso, maradopo naka istana, maradopo nakaharajaon, maradopo nakakekuasaan sistem pemerintahan dohlan akan as. Lehot dihami habisuhon nali Tuhan.
asa sudi hami akka ama mangna ina kanatoras sayunang mangaracuni akka yanakon marhite-hite sogo ni rohan natoras. Ahama sala ni si Salome, boru ni si Herodiasi. Alay gabi doho tibana honabura. Doho tibana di bagasad dosa. Ala ni mohop late ni rohani natoras. Gariada ikumaloha minam mulati. Asa unang gabi dot akayanakon marlapu-lapu ala ni sugo ni rohani akka natoras. Lehot di hami habisuhon atik tungadong sipatak ka persoalan dia dupi akka ama doho ina di tonga-tonga ni keluarga maradop perak katetangga tukso pola say sudei begion ni akka yanakon asa hibul rohana mangulahon hatam mangulahon kanadinggan di nang magudang ibanak kada danahi marhiti-hiti panugunugun di akka natorasna. Lausima suat tonturohan natoras amado ida na mabuan ya nakon na tardidi di baga sa tikyon. Asa siya nasa rohana mangudukon parpadanan na. Mangido ya nakon na'y dididi tubagasan na hinaporsayaan na. Di bahini sudia kanatoras ikon say jumulo parosehon haporsyon na. Etu bagasan mutu ni haporsyon ni natoras naido danaki didi. Jalalehon ng kasadarat to kaama doho ina mangudukon parpadanan na manaruhon akka danahi to akka permingguan. Unang holan penitipan tuak ka pembantu, tuak ka pangurupi, dohlan akka nasing. Tukso jadi akka natoras ni yanakon ni Tuhan Yesus, paucaton tanggung jawab, tuak ka pangurupi, tuak ka pembantu, masa depannya kadadanak, lubobi haporsyon na, di tonga-tonga ni ngursi ganun. Mauliate madihuwali Tuhan. Saha dihoma sa luhu ng ulo namin. Gabi perhata sitok kami. Jala gabi lamarlas ni roha hami. Molo lamarhata sitong akayanakon nami. Molo so gabi ola kapargabus akayanakon nami. Unang gabi hupitsak kami sa natorasi. Gariada haburzuon. Hasitongan niya kaya nakon madok na sitong tunatoras na laus ima picak-picang tuak kanatoras asa lemak kang uluhon hasitongan di tonga-tonga di keluargaan. Ali Tuhan di baga sa tikyon hutangnya ko kami do keluarga ng jumulo manadik ko kami sa kasyang non. Situa kandan ce borugultom keluarga si Buaya nang situa nami situa Sudirman homa Tuhan mangapuli marguguyhon na si asa di bagasan bot ni rohan na si day dihilala na sida hokdo anggo padunganim hokdo anggo apulapulmu di nasida salu say patiur saluh na kaulaon si patupaon na. Saha tu na pauzukon holong ni rohana sida maradopon na toras na. Akar ruas ni huriam na tongod di baga sa persahito di rumah sakit. Manahan silaban, tiolan sinaga, Nur Cahaya sinambila, Afriani ang barita, Nyonya si Banjuntak berupan zaitan, Nyonya Pendeta Hasugian boru saragi, Nyonya Huta Gaul Simanjuntak, Nyonya Sinaga boru simbulun, Nyonya Siahaan butar-butar,
Nyonya batu bara boru purba, situa RUM sirait, nyonya situa nenggulan boru butar-butar. Mita dohot nyonya siahan. Rab dohot sudi akan natongon pemulihan di bagas Nabi. Nang hami saluhukna. Saya pehot Tuhan tangamu naguk kuasoi. Mangenet sahiti sa pamatang kasida. Asaboy mula di bagasa kahipason. Do ulup-ulup na siyan hoy. Alay na rumikot na umangat siya ni. Lehon pos ni Roha. Tugo ni Roha. Dohot pos ni Roha berpakirimon. Di bagasan asin ni Roham. Babua di bagasa persahiton na ipe. Sa ilihotom mo di hami. Nang dinasida benge ni Roha. Manaw ni. Di bagasan gugu na siyan debata. Mauliate di ho Tuhan. Mulumulak kami no siya bagas jorom na bediyon. Bulokon nasa arsa ni Roha na bibi. Jalaloas mahami marulupulup mardami sonang. Makasagaton barita na uli na ang hutang yok kami. Marhite-hite gornya anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan amin. Amin. Mari demaita.
Hurian itu hata masuk mahita tu acara padidion tu akka poso-poso di hari daun itu hata marede mahita. Jong-jong mana toras. Oh Jesus mantor gini domo so sai Roma malini ubud manjalo. Marhiti-hiti gowarni debata ama. Dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot todi perbadia. Amin martang yang maita. Ali amanami na di banwa gijang. Narodo hami tu zulum mabuan akada danakon. Saya si maroham jalo manasida gabi anak komu. Pasu-pasu jala pergugui manasida. Mangeahi hanguluan sugut, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hamuak karongan na mabuan danak sididionon. Tangihon hamu mahata ni Tuhan Yesus. Lau mahamu tulia pertibion. Ninna madok akka sisiana. Pudai hamu masaluhut bangso. Didi hamu mana sida tu bagasan gowar ni debata ama anak dohot tod di perbadia. Azari hamu mana sida mengaraduti saluhut nahutonahon itu hamu. Jala ingok ma. Saina dong anakku do hamu ganu pari. Rasi rasa ro azal ni hasya nganon. Manangis na prosea dohot ni didi dapotan hanguluan. Alai na so prosea honauhum sugut. Tangihok kamuma dot hata na tersurat di surat ni si Markus. Adong ma akan namabuan danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai di picang akasisian naima namabuani. Jadi dung diida Tuhan Yesus si sugu marohana di dokma. Loa samuma akada danahi rotuau. Unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songonido harajau ni debata. Natutudo nahudokot tuhamu. Manangi sepe. Anggo sosongod dana ibana mazalo harajau ni debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul maka danahi. Dia pehom matangan natu nasida. Mamasu-masu nasida. Atong hamwakan atoras. Nama buan danak sididionon rak mahamung jolo makati dakon habor siyotai hati dakok kamuma.
Tong nuang alusi hamu ma hatana husukutonon tuhamu. Parzolo di pangido hamu do nuang didion akada danahon tu bagasan ni nahina porseamuna paduahon beha naon do hauma mudai anak komunaon asa diboto jala dihutun nasida hatani debata patuluhon naon do haum marsuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huria protestan asa gawe ruas namangulu nasida di Yesus Kristus atong romahamu tapasah manasida tu debata marhite-hite badidion na badiai. Ale, Adeline, Fania, Priscilla, si Turus. Udidi maho tu bagasan gorni debata ama, doho tu bagasan gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan gorni toddi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobongot mon tuharazona ola nion rudi saliling ni lilingna. Amin. Satu aja. Ale Oliver Natama Gefaril Simamora. Udidi maho tu bagasan gorni debata ama. Doho tu bagasan gorni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan gorni toddi parbadia. Amin. Di pasu-pasu tu ade batama ho di habobongot mon tu harazona ola nion rudi saliling ni lilingna. Amin. Ale Biom Oliver Siregar. Udidi maho tu bagasan gorni debata ama. Doho tu bagasan gorni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan gorni toddi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan rezona ola nion rodi sadiling di lilingna. Amin. Abang Josa.
Ale Chiara Aurora Saveriera Sinurat. Udidi maho tubagasan guarn debata ama. Doho tubagasan guarn anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tubagasan guarni toddi parbadia. Amin. Di pasu-pasu tua debata maho di haba bongot mon Tuhan rezona. Ola nyon rodi saliling ni lelengna. Amin. Jadinya Jolo abi ma. ganti-ganti. Kasih air Tuhan Yesus. Ale Claire Frederica Sinura. Udidi maho tubagasan guarin debata ama. Doho tubagasan guarin anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tubagasan guarin toddi parbadia. Amin. Di pasu-pasu tua debata maho di haba bongot mon Tuhan rezona. Ola nion rodi saliling ni lelengna. Amin. Dua katik kina mangihut, sada-sada may buwan terdidi, stubu sonari, itur dibuan, dakolay pay maima, paduahon natin. Jong-jong mahamun atoras na mabudat na terdidi, marede maita. Jesus amigo diso, Ali Tuhan debata manami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasahat tami akada dana kotuho. Jala di jakon horo na sida gabi anak komu. Marhite-hite padidion na badiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen na sida di tanoon. Jala gabi panean di hanguluan na saliling nililing na. Asi maroham do diakan toras nida danakon. Sai pergugui jala jari manasida. Manugu-nugu dak danahot tuho. Asarap nasida taruli diaka artani harajaumu. Amin. Rimma hita jongjong. Tapasahak ma peliata. Tuadupan ni debata. Martang yang maita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si leho-leho na dinggan, dohot na sauli basa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilihom hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi wap na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tongan huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami gudang ni sileo-leo mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Alia manami na di banua gijang, sai pinarbedia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songot panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaor homa damena tutodim. Urian itu hata ala topet terdidi anak kota di bagasa tikion ijolo mahita masih jalangan, orang tua yang membawa anak persilahkan segera maju ke depan.